iti panangikam kampanya ti gobyerno ken dagiti na dumaduma nga ahensya, pakairamanan dagiti na dumaduma met a non-government organizations, iti naiget a panangipakpakaam mo, ti panangaywan ti daga a nakaiyanakan. Ket adamay sa barangay iti probinsya nga Ilocos Norte, ama ipagpanakal iti intero a Region 1, ken kariti sabsabali a lugar. Gapu iti naiget nga inda panangayaywan, iti daga a nakaiyanakan. Daytoy, ket ti Poblasyon Burgos, iti panangidadaulo ni punong barangay Juji Jimenez. Gapu iti kalikagumda nga opisyales nga awan dagiti agkaiwara a plastik iti lugar da. Ket napanunutan da iti nang putar ti maysa nga ordinansa. Aday iti meten iti panakairugi iti panagdaldalos dagiti isu amin a kalugaran da. Nga deto yung ordinansa nga maysa nga inisponsoran ti dati kagawad nga itatan ket appointed kagawad ni Kagawad Cresel Calapini ket ijay ang panawen nakitak dito ti mangirugi no kasano ti panangramid mi de panakasalwad ti aglawlaw kasi dito yung ordinansa ket anti-littering. So for that year 2011 in launch mi dito yung area poblasyon ket naging food drive kami iti syempre kadagiti sitios ti poblasyon syempre dagiti eskwela iti public market ken syempre in food drive ket dito naramid mi nga tinawen-tawen manipod itatta nga iti bulan iti Hunyo nga iso ti environment month when environment protection month tayo nga celebraran ket ijay ti adu nga activities mi to get diti awareness information drive ken activities nga tapno digiti kabarangayan tayo aket maalukoy da nga talagang agvoluntaryo ti siyempre panagdadalos numampay iti rugrugina medyo narigat basit idi ta siyempre ada ordinansa siyempre ngem gagangay adalata digiti kritiko tayo nga siyempre dito aket talarugrugina digiti kwaido kangem hanmi para kanya ken digiti kakaduak ni challenge ko ida babaen met ka digiti membro iti Ecological Solid Waste Management Committee iti barangay nga mostly kadakwada ket digiti retired den iti gobyerno kasakit digiti kinatulungan tayo nga napan nag-info drive ramanan digiti barangay officials tayo digiti staff tayo ket ingana nga tay digiti bumarangayan ada DJ talagan nga sila automatikan DJ panagdaldalos kadam ami ijayan syempre dapat kita search ti cleanest and greenest tayo ket by sitio DJ ket adamet premiuda so pak-encourage san kadakwada and then so hangkam nagpatingga ijay idi ayat mi pangagimpro ada dati solid waste management nga programa manen ket ammo tayo nga ti Republic Act 9003 nga dakkel iti role iti barangay nga syempre ti panag dito segregation umuna yan ti syempre dagiti household iso nga di manen tinaramid tayo so ada the flyers nga imbunbunong tayo ti balbalay ket dagiti BHW tayo syempre aket mapanday isursur digiti flyers i-educate damanen nga kasano ti ag-segregate ket ingga namanen nga nakagatang ti barangay iti pagkolekta na ti basura iso ti duwang kurong-kurong no kitong-kitong nga iso ti usarentatta ti basura tiangge ket may sa programa ti barangay area poblasyon iti Ili Burgos adaytoy ket mangtulong ti pannakadalos iti aglawlaw gapuanan na tadagiti basura ken dagiti maiwarwara a plastics ket maisukat kadagiti na dumaduma nga items kas kuma iti groceries kang runaan na dagiti school supplies. Ti basura tiangge ket naimuntar iti Burgos Central Elementary School a masarakan matlaeng iti barangay area poblasyon. Agdamamintat Joey ada deti basura exchange school tiangge mi. So digiti plastic tata naketap no more no mabalin aw makita tay nga plastic kuman iti aglawlaw tayo. So detoy may isang kabaro nga programa ta we just opened this one last June during the celebration iti Environment Month. Ket DJ Basura Tiangge nga import up me in coordination when in partnership with the
Energy Development Corporation, syempre iti Burgos Central School, iti DepEd, ken syempre babaen iti panaki-coordinate met iti local government unit. Ket dito tatta, di ba ada DJ plastic ko man, di plastic bottles, isukat da iti ada equivalent points nga ornongen da nga adamet DJ corresponding points nga maisukat iti items kas kuma di school supplies, di ballpen, papel, notebook nga masapsapol di ubing iti agbasbasa ti elementary school. Ken syempre adamet agapo di komunidad ko na tayo, syempre di parents, di kabarangayan tayo. Ket isukat damet iti groceries, ada digiti siyempre digiti inaldaw-aldaw nga masusar iti balay, siyempre ada digiti sabon, siyempre digiti manteka, wano anaman. Ket ije nga isukat da, ket ken adda pa deti ngamin kina-partner deti eco-breaking nga deti plastic pie agbalin aramidan nga alternative iti hollow blocks. So DJ plastic like 1.5 may digije makarti-kartib nga wrappers digite plastic isu diyati panda oneg ja plastic tapno tumibker DJ plastic nga isuntot agbalin nga bricks nga isunto iti no ada deti plan-planwen iti EDC nga pang nakipartner kami nga mang put up iti may nga shower room iti Pusuwak Spring na dito pa iti may nga lugar nga kahit nga ma-preservar, ma-save iso nga dapat no ada ijayan ti shower room awan to digiti agibalbaleng digiti shampoo ijayan ta mismo nga si digiti spring ta digiti experience mi pay no income ijay clean up nagadu nga plastic digiti shampoo ada jay at agdigos da nga rod ijay ngem iti dayto ito ada shower room to ito yan syempre ti pagshampuan da mismo ijay shower room di kad ma-avoidan to di agipurwak damanen iti lawlaw iti deti Pusuwak Spring. Hanlang adagiti basbasura iti nakafokusan ti barangay area poblasyon iti Ila Burgos tapno ti gasaket masalakniban ti daga a nakaiyanakan no diket pa iti panagmula kadagiti na dumaduma akay kayo kang runaan na ti kawayan ken bayug aditoy iti nakipagpasitanmat dagiti na dumaduma nga organisasyons ti LGU Burgos pakairamanan ti Provincial Government of Ilocos Norte babaen iti panangidadaulo ni Governor Matthew Marcos Manotok dagiti na dumaduma a religious sectors ken ti simbaan ti panangidadaulo met ni Bishop Renato Mayogba iti Diocese of Lawag iti probinsya nga Ilocos Norte. Ita ni mismo nga ni Bishop ket imay dito Burgos nga nakipagmula iti kawayan ta baban iti suportamet iti provincial government ni Apo Governor Matthew Manotok ken baban iti opisina ti Enro ni Ma'am Baby Sacro nga iso na iti nangipaay kada iti seedlings ti kawayan nga isut imulami iti creek iti barangay tangamin na experience with di bagyo nga ineng ket adda parte na ti dumayang isut yan deti creek nga nalayos nga balbalay so nakita mi nga gapo deti creek ket nagagkurang iti kasla digiti panangga digiti dandanom so in refer ti senro napantay ti senro banggi ket ing rekomendar da deti kawayan when no bayog nga maimula so di jeti na imula idi ket pagpintasan na jowi ket nakita tayo manen iti makunkuna volunteerism ta syempre dagiti kabarangayan tayo syempre dagiti 4Ps na dumaduma nga non-government organizations women sector ken syempre dagiti national agencies tayo ken babaen met iti panang suportamet iti local government unit tayo ni Apo Mayor Crisente Garcia ken dagiti opisyales ti munisipyo ket nagbalagyan DJ nga event when no dete panang ipakita manen iti panakasalwad iti aglawlaw ken iti ina tayo nga daga. Gapu iti napintas a panagtitinunos ken kinaiget dagiti lumugar iti barangay area poblasyon Burgos iti panangsalsalaknib ti daga a nakayanakan itay laeng kalabes ket innominar ti Enro wenno ti Environment and Natural Resources Office babaen ken ni Mrs. Estrella Baby Sacro para iti search for outstanding volunteers nga isaysayangkat ti Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency. Nominar tayo babaen ken iti opisina ti Enro na inominar iti dati search ti outstanding volunteers iti LGU category. Ti basura tiangge a programa ti barangay area poblasyon Burgos ket adon dagiti mangsuporta a kalugaranda.
Dagiti napipinta sa programa ti Barangay Area Poblasyon ket adun dagiti mangayat ang mga daptar ngamin kuna ni punong Barangay Jimenez ket addan dagiti pada na akakapitan iti probinsya. Babaen met iti panagidadaulo ti presidente ti Liga dagiti kakapitan iti Ilocos Norte, Honorable Elmer Failogna. Iti panangsaluwad ti daga anakayanakan iti karaytoy agundaway ket para metlaeng kargiti sumaruno akapututan iti lugar tayo wenno dagiti sumasarunupay nga henerasyon.